Allora, corte numero battordichi, la domo de Bagedda. Su billetto, mi, bellu da. L'acco dopo, aspettate, dopo la torro dopo. E dammi una cosa che Sì, sì, no, mi sto ricordando. Quindi, ho fatto prima la 108. Bestireddos de pitzinneddos minores. Custos sono bestireddos de batiare e cuminzamus dae su primu, custu minoreddu, che est de su trinta, de s'annu trinta. De s'annu trinta custu minoreddu, e custu est de pitzinnedda? De pitzinneddu minore, omine. Omine custu, Bestiere de batiare. Ah. Ecco, lu ponian a batiare. A batiare, ecco, ecco. E poi serviat a totu sa familia, custu su Eh, cuminzat dae su prus minore. Eh, custos, custos duos sono metà, insomma, Deven esser de vint'annos faghet una cosa de su genere, non de prus. Però sa funtzione est sempre sa matessi, abertu, ca sa mama picaiat, picaiat sa pessona, picaiat su pitzinnu poi e nche la tiraiat, non isco si ti l'ammentas comente los picaian a batiare, li picaian a palas su bicu, quindi cussos duos sun prus modernos. Poi in cudd'oru bi sono custos che sono ancora degli anni sessanta Custos de inoghe. Sono già prus de tipu de tessutu. Modernos e recamados a manu sono. Ecco. E custos aian sa matessi funtzione? Si, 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 uguale precisu. Ma pro emine e pro omine? Pro emine e pro omine. E in cue b'est sa copertina. Ecco, la copertina. E custu est unu estireddu? Custu est unu coprifasce de piqué, recamadu chi si usaiat pro batijare bi lis ponian sempre. Ecco, ecco, ecco. Recamadu. E custu est unu pagu unu estireddu de. Sunt totu estireddos de cerimonia praticamente. Ma fintzas cuddos chi sos baburureddos atacados. Chi su bavaglinu. E custu puru. E custu su matessi. Poi inoghe b'amus sas caretas. Sas caretas de donzi die e de lussu de batisimu. E sas de donzi die cales sono? Custas chene ricamu? O Custas chene ricamu o semplicemente per esempiu. Ecco, custas sono sas de donzi die. E sas de sa cerimonia prus solenne, cussa chi su pitzu Ah ecco, cantu prus pitzu juchian insomma, cantu prus. Custa est s'asca. Ah, ecco. Fascare u pitzinnu, como non si nda usat ma tando sa usamus. E no est prus longa sa s'asca, no? Vabbè, est longa, est imbulicada. E custas invece sono sotto unneddas de suta de. Uresi de tela, uresi de tela. Uresi de tela, ma sono unneddas de suta custas, no? Eh, si ponet suta su costumene. Suta su costumene. Si poniat. Ah, ecco. Sos costumenes de como non bistan, eh? Non bistan custos, no. vero, no. Ca sono statos modificados, bistan eh. in cussos de cue, in cussu genere de cue. Ah, ecco, ecco. E custu bellu l'ana regaladu a unu pitzinneddu naschidu Ah, ah, custu invece a chie era? Eh, a un'omine l'ana, un pitzinneddu. Custu est de omine? Eh. E su matessi po cerimonia custu? No, no, no est po batijare custu. No, Custu no, est po sa bragu, po bragu insomma, Eh custa sì. bragare. Ca b'at naschidu su pitzinneddu omine in sa Eh, famiglia e tando. e l'ana e di custas ain recamatoras e aian su tempus Eh. tantas e pro regalu de naschida l'an fatu custu. Ecco qua. Custu donu. Naschitoglios e poi invece comente creschen pro sa 'esta li 'achen sa 'esta custa Oh, inoghe amus su bantzicu chin d'una estireddu pro sa 'esta. Sos caltzoneddos, Sos caltzoneddos. Ah ecco, bi sono puru sos caltzoneddos. Ah, e su boneteddu puru li ponian goi, no? Ma custu est de omine. Custu est de omine, de pitzinneddu. Però carchi bia 'estian puru carchi pitzinnedda de goi. No, a mascaratura. Ah, eh, A mascaratura, eh. Ca sa pitzinnedda est bestida chin custu. Ah, ecco, aspetta ca l'inquadramo. La pitzinnedda invece bestita de goi. E est minoredda custa, eh, propriu, paret. No, custa est sa gianchetedda. Ah, no est. Sa unnedda est custa. Sa unnedda est cussa. Eh. A palas goi e a dae innantis est goi. E cuddu invece ite si narat, su solopati, ite si narat? No, custa est una gianchetedda. Una gianchetedda. Una Unu coprifasce. Eh, unu coprifasce. chi an 'atu de gala comunque l'an bi l'an recamatu de goi ca evidentemente non s'atzapaian sas beteddas de su costumene sas cosas chi e issas las torraian a faghere fintzas intro b'at unu coritu in ue su periodu chi est istatu 'atu nois non s'atzapaian sas betas e las an recamatas a punto croce o a mezzo punto las faghian chi sos colores chi li Chi resessian a buscare, No, sos colores chi usaian. Ah, ecco. Chi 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 'achian cussa cussa beta, issos los an riportatos 'atos a manu dae issas. Ecco, ecco, ecco. Poi invece custa est una bambola, ma est atata po bambola custa. Custa, custu est praticamente unu unu costumene de manna de isposa anni cincuanta, anni cincuanta, chi at fatu tzia Joanna Maria Zori chi fit una mastra de. Tzia Joanna Maria Zori. Joanna una mastra de mastra de pannu, 'achiat sos costùmenes, quindi dae sos dae sos canteddos chi la passaian b'at fatu su costumeneddu a sa bambola ca l'aian regalatu custa bambola dae Genova, parentes de Genova, quindi issa l'at fatu su costumeneddu e l'at 'atu perfettu, riportatu perfettamente totu sas sas cosas chi juchet su costumene mannu. Ed est una miniatura, unu gioiello meda bellu pro chi est appassionadu, pro chi li piaghet sos costùmenes, e l'at fatu a camisedda, l'at fatu, l'at fatu totu l'at fatu. Est propriu una cosa in miniatura ma sa matessi. Ma su matessi, ma su matessi, totu punturizzato. E custu invece de. Custu est anni Sessanta. Sessanta. Anni sessanta. Po pitzinna zovanedda custa. No, custu est andat bene dae ses annos a nov'annos. Eh, una pitzinnedda insomma. Una pitzinnedda, però semus già anni sessanta cando esistit, cioè apretzan de prus s'abitu de isposa, s'urtimu chi nos est arrivatu, e quindi los faghen de gai e chin totu sas cosas de isposa. Ecco, ecco. Si nono sas pitzinneddas prima no las bistian de goi prus pagu riccu, sas ateras 'unneddas chi bi sono sono prus largas e sono prus prus pagu riccas e prus pagu aghillonadas. E custos sono componentes de su matessi costume, no? Custu est su solopatu. Su solopatu, eh. No, custa est sempre una giacchetta minore ridotta, no est de zovanedda ca a meno che sa Tredici e quattordici anni non so neanche anni Però custa est una giacchettedda chi si usaiat a sas pratessones prus A Sant'Antoni. Eh, a Sant'Antoni. Però a custu costume bi andaiat su matessi una gianchettedda, no? Però Su coritu. Eh, su coritu. Su coritu. Però lu faghian fintzas che lu posponian fintzas chene coritu ca continuaian a ponnere sas camiseddas de aguda recamate inoghe e quindi po si dare sa camisedda lu posponian fintzas chene coritu. E custu invece est unu una culla insomma unu bantzicu. Custa est una culla ma sa cosa est chi b'est custu custa copertedda che diat dever essere comente cudda solu chi custa est arrivada bianca chene tinta. Chene tinta. Su resinu est tintu. Su resinu est tintu e non giughet totu sa sa lavoratzione de su de su bordo che su costumene a differenza de custa at sa matessi funtzione de custa Sos repuntos. At sa matessi funtzione de custa. Ma custu est po su chi juchiat carchi costume ghetatu puru, eh, carchi emina ghetatu in conca. Naschiat comente cucuzzu de bantzicu, la ponian a batijare, ca sa ch'est intro l'an apicata a batijare meta meta parenta de sa matessi famiglia, poi cando su pitzinnu non deviat prus batijare, non deviat non b'aiat prus bantzicu, si nche l'imbolaian, la usaian, tant'è chi istudios novos naran, sono pensande chi poi cando non usaian prus custa, nche l'an trasformata in su manteddu putzonatu, sa matessi Su manteddu putzonatu. Sa matessi misura e sa matessi fatura. Ah. Ecco, ecco. Bene. E custas ini caretas, boneteddos chi ponian, cioè. Cumintzat sa minore, poi arrivat a s'adolescenza, Prus mannitos. Custa est sa minoredda 'e totu. Totu. Custa est una coprifascia de seta pura regalada in su millenovichentos e unu. Millenovichentos e unnichi. Unu. Unu, unu. E custa sempre a su matessi pitzinnu. pitzinnu, cando aiat nov'annos, l'ant fatu custa gianchettedda, ch'est simile a cudda de 'emina. Ah, ecco. E quindi azzurro e rosa no esistiant, comente comente Cussos colores no in galu intratos. No, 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 in cussu sensu e no che no in galu arrivados, los bistiant chin sas cosas chi b'aiant e chin sas cosas chi Semus millenovichentos-e-unu. In custu millenovichentos-e-unu e in custu millenovichentos-e-deghe. Quindi fino a su millenovichentos-e-deghe cuddos colores no in galu intrados. Cioè, No, cioè, su rosa e su e sos celeste, pitzinneddos. su rosa e su celeste chi distinghimus, chi usamus nois como pro distinghere maschietto o Eh, eh. femminuccia, Eh. e tando non bi non Eh, ma- Esistiana ma no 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 E mai aian non distinguevano. e mai oe si diat fagher una cosa chin totu custos cosas chi ti ingullit su pitzinneddu. Eh.